Hi everyone. Have you ever heard a Thai person say กินข้าวยัง as a greeting or wonder when it's okay to say ลาก่อน In today's video, we are going to explore the real ways Thai people greet each other, ask about well-being, say goodbye, and show appreciation all in everyday conversations. We'll go beyond textbook Thai and get into the heart of how people actually speak. Let's start with some greetings. สวัสดี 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 This is the standard of proper greeting in Thai. You can use it any time of day when you meet someone or when you say goodbye. It's polite, respectful, and safe for both formal and casual setting. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ Use ครับ if you are male or ค่ะ if you are female. And use สวัสดี when meeting teachers, elders, strangers, or informal situations. หวัดดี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  is a casual version of สวัสดี. It's friendly and relaxed. Perfect for talking with friends, classmates, or colleagues you know well. สวัสดี ไม่เจอนานเลย สวัสดี ไปก่อนนะ Use this when you want to sound friendly but not overly formal. Thai people often say it both when arriving and when leaving, just like hi and bye in English. กินข้าวยัง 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 This is one of the most classic Thai greetings. Even though it literally means have you eaten? It's not always about food. It's often just one way to saying hey, how are you? กินข้าวยัง กินแล้ว ขอบใจนะ This phrase shows care and familiarity. It's commonly used among friends, family, or people you see regularly. เป็นไงบ้าง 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 This is an open-ended way to ask how someone's doing. It's similar to how have you been and can be used with friends, co-workers, or anyone you are familiar with. เป็นไงบ้างช่วงนี้ โอเคอยู่นะ ไม่ค่อยยุ่งละ Use this when you want to really check in, not just say hello. ไง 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 is very short and casual. Just one word, ไง It's like saying hey or yo, what's up, something like that. It's friendly, modern, and super casual. ไง ไปไหนมา แวะไปซื้อของมาแป๊บนึง Let's use with close friends, peers, or people younger than you. Avoid using it with elders or informal situations. ไม่เจอนานเลย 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 Use this when you run into someone you haven't seen in a while. It's a friendly way to reconnect and express surprise or happiness. ไม่เจอนานเลย คิดถึงเหมือนกัน It's a great icebreaker after a long time apart. สบายดีไหม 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 Another one way to ask about someone's well-being is more polite than ไง and slightly more formal than เป็นไงบ้าง สบายดีไหมช่วงนี้ สบายดีนะ ขอบใจมาก This works well with coworkers, neighbors, or acquaintances. ลาก่อน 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 sound quite serious and emotional,
It's just when you believe you may not see that person again for a very long time or maybe never ลาก่อนดูแลตัวเองดีๆนะโชคดีนะลาก่อน It is commonly used in daily conversation. You will hear it more in books, movies, dramas, or emotional farewells. Don't use it lightly. It can sound overly dramatic. ลาแล้ว ลา แล้ว ไปก่อนนะ ไป ก่อน นะ ไปละ ไป ละ ลาแล้ว ไปก่อนนะ ไปละ These are natural everyday ways to say goodbye. You will hear them all the time when people leave a conversation or walk away. โอเค ลาแล้วนะ เจอกันใหม่ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย These are much more common than ลาก่อน in daily life. เจอกันใหม่นะ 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 It is fairly way to say see you again or catch you later. เจอกันใหม่นะ อาทิตย์หน้า โอเค แล้วเจอกัน Just leave the door open for another meetings. Very positive and polite. ขอบคุณ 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 Polite and universal. Use this in any situation, formal or casual, to show gratitude. ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบใจ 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 Using casual conversations with close friends or people younger than you. ขอบใจมาก And don't use this with stranger or elder. It may sound too casual. ไม่เป็นไร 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 A great response when someone apologizes or thanks you. It's like saying don't worry about it or no big deal. ขอโทษนะที่มาช้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สบายมาก ยินดี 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 Use this when replying to thank you. It's polite, warm, and very Thai. ขอบคุณที่ช่วยนะ ยินดีครับ ยินดีค่ะ ขอโทษ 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 This is the Thai word for sorry. It's just when you make a mistake, bump into someone, or need to politely excuse yourself. ขอโทษนะที่ตอบช้า ขอโทษครับที่เดินชน ขอโทษนะที่มาสาย Thai people also use ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ as a polite way to get attention like excuse me. In casual settings, some people might just say โทษที to their friends. โทษที โทษที is casual version. Now you know how to greet people, check in with them, say goodbye naturally, and show kindness, just like Thai people do in real life. Which of these phrases do you hear the most? Leave a comment below. And don't forget to like, subscribe, and hit the bell for more Thai with Heart. เจอกันใหม่นะครับ See you again next time. สวัสดีครับ